Di sebuah desa kecil, hiduplah anak laki-laki bernama Ataya, yang sangat sayang dengan burung peliharaannya yang kicaunya merdu sekali. Setelah membantu ibunya menyapu halaman, Ataya pun membawa sangkar burungnya ke bawah pohon mangga yang rindangnya. Burung itu berkicau dengan merdu, membuat Ataya tertawa gembira. Teman-temannya pun datang dan ikut menikmati kicaunya. Lihat, kicauannya bagus banget ya. Kita harus selalu menyayangi dan merawat burung dengan baik. Sejak saat itu, mereka sering bermain sambil merawat burung bersama setiap pagi. Sungguh menyenangkan.